Telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, hamutuk fali tan ho ha'u Alcino Sarmento, no mós ha'u-nia kolega. Iya, no mós ho ha'u Carminda Boiada, iha edisaun ohin iha programa Kafé Dadeer, ya, belun Al. Belun Boiada, di'ak ka lae? Ya, ha'u di'ak. Espera mós ita-nia ouvintes no haree-na'in sira hotu ne'ebé sei akompaña iha situasaun ne'ebé ke di'ak hanesan mós ita. Iya, ohin ne'e haree oin seluk tiha. Ah, oin seluk sih, só ke dukur uitoan tanba ohin mai sedu de'it. Loos, tenke hadeer fresku, maibé iha tempu dadeer-saan ita haree ba klima komesa malirin. Iya, oh, malirin demais. Ita sente hanesan sei naturál fali ne'e lae. Mak ne'e duni. Iya, ne'ebé espera katak, hanesan ohin dehan katak ita-nia ouvintes no mós haree-na'in sira ne'ebé maka oras ne'e asiste hela liuhusi live streaming mós, di'ak hela de'it. Iya, hanesan baibain Kultura Kafé Dadeer, ami sei rekolla informasaun liuhusi jornál. Husi jornál, i aleinde ne'e iha mós bainaka, no mós informasaun kona-ba rodoviária husi parte tránzitu nian, belun Al. Loos. No mós informasaun kona-ba previzaun tempu, ya. Ne'ebé mak ita sei hadait liuhusi programa Kafé Dadeer. Loos, iha mós dala lia ka konversa ho ita-nia bainaka. Bainaka, ya. Di'ak, ita haree daudaun ona jornál ne'ebé maka oras ne'e daudaun iha estúdiu Mini Museum Rezisténsia hanesan Timor Post, no mós Dili Post, ya. I Dili Post ba edisaun ohin nia headline news ne'e dehan, Parlamentu Nasionál ezije governu aselera subsídiu. Ne'e ezije, ne'e ezije. Balu husu fali ba ha'u, komunidade balu husu fali ba ha'u, tanba dehan ita mak servisu parte média ne'e, be dehan hatene hotu buat sira-ne'e, mas dehan bainhira loos. Bainhira loos. Mas ita seidauk dehan data fiksu, seidauk hatene. Ya, nafatin de'it, fila fali iha Diáriu Timor Post ba edisaun ohin ninian, Parlamentu Nasionál preokupa ho ba ezekusaun fundu COVID-19, ne'ebé deputadu sira iha Parlamentu Nasionál husi bankada Fretilin, KHUNTO, PLP no mós PD, iha plenária segunda horisehik hato'o preokupasaun kona-ba governu nia promesas iha estadu emerjénsia nia laran, liuliu kona-ba ezekusaun fundu COVID-19 nian. Ya, ya. Parlamentu Nasionál de'it sei preokupa. Preokupa, ya. Ya. Maibé ita hein ke buat hotu-hotu preokupasaun sira-ne'e bele hetan solusaun ne'ebé ke di'ak. Loos, ya. Ya, iha Dili Post tuir fali mai dehan, CNRT sei partisipa iha plenária. CNRT, CNRT sei partisipa iha plenária. Iha tempu badak. Oke, ne'e para kompletu, eh? Ya. Di'ak, nafatin de'it iha Diáriu Timor Post ba edisaun ohin dehan katak labarik Timor-Leste sai erói hasoru COVID-19. Ya, loron 1 fulan Juñu horisehik hanesan loron mundiál labarik nian, nune'e iha mundu selebra loron ida-ne'e, inklui Timor-Leste, loos, eh? Ya, ya. Ne'ebé organizasaun Plan Internasionál Timor-Leste konsidera labarik Timor-Leste nu'udar erói. Erói ba surtu COVID-19. Iya, loos, ita-nia ki'ikoan sira hanesan hakmatek loos, disiplina loos. Iya. Iya, tuir fali mai husi Dili Post ne'e dehan Fretilin husu Komisaun A finaliza lalais lei anti-korrupsaun. Ya, ida-ne'e ezijénsia husi Partidu Fretilin nian. Di'ak, nafatin de'it iha Diáriu Timor Post ba edisaun ohin, estrutura oitavu governu bokur, ne'ebé akademista husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ka UNTL, Camilo Ximenes Almeida hateten, estrutura governu ne'ebé bokur ka boot liu sei labele rai osan hodi hadi'a dezenvolvimentu. Ne'e tuir akademista ida. Tuir akademista, sira-nia hanoin. Ya. Ya, tuir fali mai husi pájina Dili Post, pájina tuirmai dehan, Fidelis, sidadaun sira haluha konsiénsia entrega iha seguransa sosiál. Ne'e señór Fidelis nia ideia. Ideia. Informasaun kompletu ne'e ita-boot sira bele asesu iha Dili Post, bele hola iha fatin sira ne'ebé maka fatin distribui ba. Prodús be jornál ninian. Ya. Di'ak, nafatin de'it iha Diáriu Timor Post, governu alista millaun 111.6 ba apoiu umanitáriu. Ne'ebé oitavu governu rekoñese pakote ekonómiku iha komponente tolu, no apoiu subsídiu boot liu komponente apoiu umanitáriu boot liu okupa valór millaun 111.6. Iya, tuir fali mai Dili Post nian dehan Parlamentu Nasionál fó omenajen ba Lasama nia loron mate. Fó omenajen Parlamentu Nasionál tanba señór Fernando Lasama mós erói ne'ebé ke boot ba ita-nia nasaun. Di'ak, nafatin de'it iha Diáriu Timor Post ba edisaun ohin, kazu dengue problema sériu. Kazu dengue aumenta tan de'it. Ya. Jadi ita tenke atensaun ho. Tenke, tanba kazu dengue ka moras dengue refere, sempre ataka mak ita-nia alin ki'ikoan sira, ne'ebé presiza tau atensaun. Tanba ki'ikoan sira mak sai futuru nasaun. Nasaun nian. Oke, tuir fali mai nafatin iha Dili Post dehan, meza Parlamentu Nasionál estragus presiza halot. Di'ak, nafatin, Komisaun Direitu Labarik rejista kazu violasaun hasoru labarik 15. No mós inventa tarifa transporte públiku, DNTT husu pasajeiru keixa. Keixa, ya. Ya, ne'ebé DNTT husu pasajeiru keixa, wainhira sa'e transporte públiku mak haree nia tarifa ka presu diferente uitoan. Diferente, tenke hato'o. Hakat ba DNTT de'it. Ya, di'ak, belun Al, ouvinte sira hotu, ita iha ona sinál husi parte tránzitu nian. Ba informasaun hotu ne'ebé ami partilla husi jornál, ita-boot sira bele asesu kompletu iha jornál, hodi hola iha fatin sira ne'ebé mak fa'an. Tuirmai ita bá hamutuk ho parte tránzitu, hodi hatene kona-ba rodoviária ba dadeer-saan ida-ne'e. Di'ak, bondia ba belun Carla ho Alcino iha estúdiu Mini Museum. I bondia mós ba maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste. Hamutuk fali ami Polísia Nasionál Timor-Leste, husi Diresaun Tránzitu, iha Sentru Operasaun Nasionál Kuartél Jerál Caicoli, Dili. Hanesan baibain, iha kapitál Dili, iha tempu dadeer-saan, dala ruma iha engarrafamentu no mós asidente tráfiku ne'ebé mak ita la espera. Tanba ita ema seidauk iha konsiénsia hodi kondús no utiliza transporte públiku no mós transporte privadu. Hakarak hatene di'ak liután kona-ba movimentasaun rodoviária ne'ebé oras ne'e la'o daudaun iha kapitál Dili, ha'u sei lori maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor sira hotu bá haree iha kámera CCTV Polísia Nasionál Timor-Leste nian ne'ebé mak koloka ona. Tuirmai ita bá haree imajen iha Bidau Lecidere. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu, ita haree diresaun husi Largu Lecidere nian atu bá iha Metiaut, movimentasaun rodoviária menus, i diresaun husi Metiaut nian mai iha Bidau, movimentasaun rodoviária menus. Di'ak, tuirmai ita hakat fali ba iha Terminál Becora. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu, ita haree diresaun husi Prizaun Becora nian mai iha Terminál Becora, movimentasaun rodoviária la'o normál, i diresaun husi Fatuahi nian mai iha Terminál Becora, no mós husi Terminál Becora atu bá iha área Fatuahi, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat fali ba iha área prizaun. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu, ita haree diresaun husi Terminál Becora nian mai iha prizaun, no mós husi prizaun atu bá iha Terminál Becora, movimentasaun rodoviária la'o normál, i diresaun husi prizaun nian atu bá iha Kuluhun, no mós husi Kuluhun mai iha Prizaun Becora, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat fali ba iha Eskola STM Becora. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu, ita haree diresaun husi Merkadu Taibesi nian mai iha Eskola STM Becora, movimentasaun menus, i diresaun husi Becora mai iha Eskola STM, no mós husi Eskola STM atu bá iha Becora, movimentasaun menus. Di'ak, tuirmai ita hakat fali ba iha área Hidayat. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu, ita haree diresaun husi Bidau nian mai iha kruzamentu Hidayat, movimentasaun rodoviária la'o normál, i diresaun husi kruzamentu Hidayat atu bá iha Merkadu Lama, movimentasaun rodoviária la'o normál, i diresaun husi kruzamentu Hidayat atu bá iha Justisa, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat fali ba iha área Farol. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu, Ita haree diresaun husi Pantai Kelapa nian mai iha área Farol, no mós iha área Farol atu bá iha Pantai Kelapa, movimentasaun rodoviária la'o normál. I diresaun husi Farol nian atu bá iha Motael, no mós husi Motael mai iha Farol, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak movimentasaun ba dadeer ida-ne'e iha kapitál Dili. Ikusliu ami sei hakarak fó hanoin nafatin ba kondutores transporte públiku no mós transporte privadu, wainhira kondús, tenke ho atensaun, keta haluha uza nafatin máskara, lori dokumentus, inklui mós karta de kondusaun. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak informasaun hato'o husi ha'u, ajente prinsipál Lígia Maria Gomes da Silva, iha Sentru Operasaun Nasionál Kuartél Jerál Caicoli Dili, ha'u fila hikas ba estúdiu mini muzeu. Di'ak, obrigadu ba mana Lígia Maria Gomes, nu'udar ajente prinsipál iha Polísia Unidade Tránzitu nian, ya. Relata ona informasaun kona-ba rodoviáriu iha kapitál Dili. Dili, ya, ba dadeer-saan ida-ne'e. Ya, ita haree ke área normál, área barak normál, i área balun ne'ebé ke minus, movimentu minus, ya. Ya, dala ruma ke balun sei tuir dalan, tuir dalan, ya. Balu foin mak hadeer, mas di'ak liu hadeer sedu. Ya. Di'ak, ne'ebé tuirmai ita sei tama fila fali ba segmentu segundu. Segmentu dada lia ho bainaka, bele, ya. Bele, kala bele be fahe uitoan, sé mak orsida sei. Ya, di'ak, ouvinte sira hotu, iha edisaun ohin bainaka ne'ebé ami konvida ona atu partisipa hodi espalla informasaun balun, ita-nia bainaka joven ida ne'ebé ke sei ko'alia kona uitoan ba peska, ya, peska ki'ik, peska ki'ik, ya. Ya, maibé atu hatene informasaun kompletu nafatin ho ami iha Kafé Dadeer, no ami sei break no fila hikas iha ida-ne'e mak ami sei partilla informasaun kompletu. Di'ak, obrigadu, fila fali de'it iha programa Kafé Dadeer. Dala ida tan loron di'ak ba ita-nia viewer live streaming, ne'ebé mak oras ne'e asiste hela iha ne'ebé de'it, tantu iha rai-laran no mós rai-liur. Rai-liur, ya. Jadi, duni ouvintes no haree-na'in sira hotu, ita fila iha programa Kafé Dadeer, iha segmentu dada lia ho ita-nia bainaka. Iha ne'e estúdiu mini muzeu, iha ami-nia sorin, iha bainaka joven ida, dadeer di'ak, i benvindu iha programa Kafé Dadeer. Ya, belun naran? Joktan, Joktan di'ak ka lae? Joktan. Orsida ha'u temi sala hanesan Pepe nian. Oke, belun Joktan di'ak hela ka lae? Ha'u di'ak, di'ak tebes. Di'ak tebes. Obrigadu. Oke, ami agradese tanba bele husik ona tempu hodi partisipa iha programa Kafé Dadeer. No molok atu tama ba iha ita-nia dada lia, ami fó tempu atu ita-boot introdús ita-boot nia identidade. Ya, ha'u Joktan Lopes, husi munisípiu Lautém, suku Kom. Sin. Ha'u akaba ha'u-nia estudu iha Hawaii, Estadus Unidus da Amérika. Ya. Iha espesialidade ba estudu ambientál no siénsia mariña. I daudaun ne'e ha'u servisu ho ajénsia internasionál ne'ebé foka liu ba peskiza tasi laran, ya, rekursus peskas ninian, ne'ebé ha'u toma konta ba plataforma de dadus nasionál ba peskas eskala ki'ik no artezanál iha Timor-Leste. Oke. Iya. Husi Kom, Kom ne'e fatin turizmu ne'ebé ke barak tebes. Iya, turizmu maritime, iya, barak tebes. Iya, hanesan ohin be saida, ita-nia bainaka Joktan introdús ona nian katak nia servisu hamutuk ho ajénsia internasionál, iya, World Fish Timor-Leste. Entaun ita-boot bele esplika kle'an uitoan kona-ba ita-boot nu'udar mós foin-sa'e ida ne'ebé servisu iha, servisu hamutuk ho peska ki'ik no halo identifikasaun. Mais ou menus oinsá ninia prosesu ida durante ne'e? Ha'u hanoin tanba ajénsia ida-ne'e parseiru ho governu, liuhusi Ministériu Agrikultura i Peskas, sin, ba liu hamahan an iha ne'e, iha diresaun peskas, iha ne'ebé ha'u-nia responsabilidade ba servisu ne'ebé ha'u halo maka ami set up ka estabelese sistema monitorizasaun ne'ebé ho sistema online, ne'ebé data ne'e real time, ne'e dehan katak dalam segundu de'it, iha minutu ka iha Ya. Ita haree detik de'it, ita bele hatene movimentasaun ró. Maibé iha ne'e la dehan katak ita hatene buat lubuk barak liu husi ami-nia database ne'e. Maibé atu hateten de'it katak ita atu hatene esforsu peskadór sira tama tasi ne'e halai to'o kilo hira, kilómetru hira. Oke. I sira gasta oras hira, tempu hira iha tasi laran. Entaun, komu governu seidauk iha kbiit másimu hodi bele estabelese dadus ne'e, hanesan parseiru liman-na'in ba governu, ami iha kapasidade, ami iha matenek hodi bele suporta governu hodi fó sistema ne'e ba governu atu nia futuru sira bele kontinua sustenta nafatin data ne'e hodi bele fornese informasaun lubuk ida hodi ita bele jere ita-nia rekursus tasi ho di'ak. Nia intensaun ne'e hanesan ne'e. Tanba ne'e maka ita estabelese sistema ida-ne'e husi top down system. Ne'e katak Hanesan ita haree iha, deskulpa, haree, ita haree iha ekrán televizaun, ne'ebé ita-boot sira halo mapamentu, eh? Ya. Ne'ebé husi ne'e, sistema ne'e sistema integradu. Sin. Ne'e katak GPS, liafuan simples karik tracker ne'ebé ami monta iha ró, nia só bele hatene de'it karakterístika sira ne'ebé karik dala barak ema labele hatene tanba dokumentasaun ba peska eskala ki'ik ita la hatene sira foti ikan iha ne'ebé. Ya. Sin. Sira kaer ikan saida ita la hatene. Sin. Tanba ne'e mak ho technological tools, sasán sira ne'ebé iha ne'e bele ajuda ita hodi bele fó informasaun lubuk ida ne'ebé ema labele kapta iha tempu badak. Ho ida-ne'e mós ita iha data collector, enumeradór, iha ne'ebé ami ha'u rasik ita kria questionnaire, perguntas lubuk ida ba sira hanesan survey, maibé sira uza telefone ou tablet. Iha ne'ebé kuandu peskadór fila husi tasi mai, sira husu, ikan saida mak ita-boot kaer. Ya. Fa'an ba kilo hira. Entaun data ne'ebé husi ohin tasi laran tracker ne'e mai manda mai sistema ita iha, katak sira halai kilómetru hira, sira kaer ikan ne'e iha ne'ebé, área ne'ebé. Foin ita mós hatene ikan ne'e ikan saida. Fa'an ba presu hira. Entaun ita bele hatene munisípiu ida-ne'e nia be kompozisaun ikan ne'e ita hatene. Iya. Tonelada hira iha fulan ida-ne'e, ba tinan ida-ne'e ita hatene. Entaun tanba ita haree ba diferensa kompozisaun ambiente, buat sira-ne'e hotu ita bele hatene munisípiu ida-ne'e nia pendapat husi lukru husi peskas ne'e, peska eskala ki'ik artezanál ita hatene kle'an. Tanba ne'e maka dadus ne'e nia funsaun ne'e lubuk boot la halimar, bele dehan fó buat barak ba governu atu bele halo nia jestaun peskas ho di'ak, bazeia ba dadus sientífiku sira ne'ebé bele dehan 99,9% ne'e, nia akurasi ne'e iha ne'e. Oke. Informasaun kapás kona-ba área tasi nian iha peskas. Maibé, señór, ha'u bolu señór ka maun de'it? Naran de'it. Naran de'it. Se joven entaun ha'u bolu maun de'it. Di'ak, maun, ita-boot esplika kapás tebes, ko'alia kona-ba tasi, automatikamente ita-boot sira la'ós konsentra de'it iha Dili, loos ka lae? Durante atividade ne'ebé ita-boot sira espalla ba peskadór sira-ne'e iha área ne'ebé-ne'ebé de'it? Atu dehan de'it katak tools, sasán sira ne'ebé, teknolojia ne'ebé ita tenta atu halo pilot ou ita teste. Sin. Atu haree nia eskala ne'e ita presiza komesa husi eskala ki'ik. Por ezemplu, ita bele hili sentru de peska ida rua uluk. Hafoin ita monta aparellu ne'e ita ko'alia ho peskadór sira ne'ebé ho voluntariamente hakarak kontribui ba dadus ne'e. Tanba dadus ne'e di'ak ba sira. Ita haree ba iha 5 anos mai oin, buat sira-ne'e, dadus ne'e ita presiza halimar. Tanba imposivel se governu ida atu halo jestaun ba ninia setór ne'e sein dadus. Entaun, ho ida-ne'e maka ami iha sosializasaun husi la'ós nasionál de'it, maibé ho WorldFish hanesan parseiru governu, ami servisu hamutuk, kolabora sira iha level munisípiu, ko'alia ho peskadór sira ne'ebé bele tenta atu kolabora iha programa ida-ne'e. Entaun, husi ne'e ami espalla ba munisípiu hotu-hotu. Husi durante tinan rua ona, ha'u la'o área kosteiras iha 11 munisípius. Iha ne'ebé Tinan rua. Durante tinan rua. Ne'ebé ró ne'ebé ita instala ona aparellu ne'e. Hamutuk 460 e tal hanesan ne'e. Maibé ita-nia target ne'e to'o 500. Ne'e signifika katak ró, tuir estatístika hatudu katak ita iha 4000 ró eskala ki'ik ho artezanál nasionalmente. Entaun, ami bele kobre ona 20% ró ne'ebé ita bele monitoriza iha real time. Jadi katak ita iha amostra ka sample size ne'e sufisiente atu ita bele hatene data loloos ita-nia peskadór sira-ne'e ba foti ikan ne'e. Ne'ebé 11 munisípiu ami perkorre hotu. I iha ne'ebé konsentra barak liu maka Ataúro, tanba Ataúro rasik iha peskadór lubuk ida iha ne'ebá. Oke, sin, sin. Sin. Oke, ida-ne'e. 11 munisípiu mak Ermera ho Aileu lae? Sin, lae, ya, ya, sin, sin. Oke, di'ak, esplikasaun interesante tebes. Tanba liuhusi be hanesan atividade peskiza ne'ebé mak hala'o husi ita-nia bainaka maun Jotan hala'o, ita bele hatene katak, ohin bele esplika katak wainhira peskadór sira tama tasi laran, distánsia kilómetru hira maka ikan refere iha, no sira Sira bele hatene kedas, bele ho dadus ne'ebé ke real, ya. Iha tempu badak nia laran, kapás tebes. Hanesan ita-boot esplika ona katak iha munisípiu 11 ne'e, hanesan depende ba peskadór sira-nia atividade. Identifika ona hanesan tipu be peixe ka ikan ne'ebé maka. Ada perguntas kapás. Atu dehan katak tasi-mane ho tasi-feto nia kompozisaun biolójika ho ekolójika la hanesan ho tasi-feto. Maibé atu dehan de'it katak ita-nia eskala, ita-nia peska ne'e eskala ki'ik ne'ebé ita-nia peskadór nia kbiit ne'e seidauk másimu hodi bele estende sira-nia atividade peskas ne'e ba semi-indústria ka indústria. Tanba sira sei uza bero, sira sei uza ró ho mesin maibé labele ba dook. Tanba ne'e maka espésie sira ne'ebé kaer ne'e ita bele dehan, por ezemplu, husi família barak, ikan nia família barak ne'ebé ita agora daudaun ita iha ita-nia database, husi 1 to'o 300 e tal ne'e ita iha númeru ikan ne'ebé ita bele fa'an iha merkadu. Ne'e inklui ona ikan bainar, ita bele dehan ikan família barak hanesan Lutjanus, ikan serra sira-ne'e, ikan iha ne'ebá sardin rasik mós iha ninia espésies rasik. Tanba ne'e maka ami servisu ne'e komplikadu, rigorozu uitoan. Dadus ne'e integradu tanba la'ós dehan de'it katak ita hatama dadus husi tablet, iha real time ho husi ita-nia tracker ne'e, maibé ami sei kombina ho plataforma online barak hodi bele evalua ka cross check ami-nia data ne'e, nia validasaun di'ak ka lae. Hafoin maka ami kria database ne'ebá, iha peskas, hatudu daudaun, iha mapamentu ita haree, iha ne'ebé ita bele haree laranja liu, iha ne'ebé konsentrasaun ema foti ikan barak liu iha koordenada sekian. Oh, sin. Entaun, husi tempu ba tempu, fulan, variabilidade iha fulan, por ezemplu, fulan Janeiru ou Dezembru to'o Marsu ne'e, tanba tasi merak. Parese peskadór barak para iha, para besik mota, mota ibun ne'e. Bele dehan, iha ne'ebé sira kaer sardin, maibé dala barak vizualmente ema ko'alia de'it, maibé ita la iha dadus real. Entaun, ho teknolojia ne'ebé ita iha, bele hatudu bukti katak hanesan ne'e. Entaun, husi tempu ba tempu, husi fulan ba fulan rasik, ita la iha, bele dehan husi munisípiu la iha, bele dehan iha variabilidade ba peskas, iha ne'ebé espésies la hanesan, no mós kilómetru ne'ebé sira peskas la hanesan. Tanba kuandu dala ruma, por ezemplu, iha fulan Jullu, Agostu, Setembru, sira-ne'e dala ruma tasi aat. Iha ne'ebé peskadór bá, dala ruma sira gasta tempu barak liu iha tasi laran. Maibé hetan ne'e uitoan de'it. Uitoan de'it. Sedangkan iha fulan balun ne'ebé sira bá, bele gasta oras uitoan de'it maibé hetan ikan barak. Ikan barak. Oke. Oke, ida-ne'e kapás. Entaun, ita-boot bele hatene katak, saida, iha fulan sá fulan de'it, maka ita-nia peskadór sira bele hetan ikan barak, hetan ikan barak. Tanba ne'e mak ita-nia plataforma ne'e hanesan ohin produtu ikus ona ne'e, iha ne'ebá bolu peskas. Iha ne'ebá, iha ne'e katak peskas tanba AA, iha ne'ebá Automated Analytic System. Tanba data ne'e nia automatikamente bele halo ninia análize, pois sistema ne'e hanesan ne'e entaun bele publikamente ema hotu bele asesu ba dadus ne'e. Ne'ebé la'ós ema área peska de'it mak bele asesu hodi utiliza dadus ne'e, maibé ema sé de'it. Mungkin ema ne'ebé iha hanoin atu loke empreza ba peskas nian mós bele haree, ba peskizadór sira husi área seluk hanesan antropolojia, ba finansas, ba estatístika, buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e maka dadus ha'u hanoin la'ós de'it ba governu, ba diresaun peskas de'it, maibé nasionalmente nia relevante, esensiál tebes ba timoroan. I tanba ne'e maka iha ami esforsu maka'as, maski ami koko, terma falla, maibé ami evolui. I dadus ne'e agora daudaun ita bele dehan susesu la halimar ona, ita-nia data collector ka enumeradór sira mós hatama dadus komesa di'ak, entaun ha'u ida rasik manualmente hodi evalua dadus ne'e mós hamenus ona ha'u-nia servisu. I grasas a Deus, ema hotu kolabora di'ak. Iya. Tanba, ohin ha'u sira tanba iha ita haree iha munisípiu balu, hanesan ohin be ita-nia bainaka maun Joktan esplika katak sira hala'o sira-nia atividade peskiza iha munisípiu 11 ona. No iha liuliu iha parte Tasi Mane nian, dala barak ita bá ne'ebá, komunidade ka peskadór sira baibain kaer ikan ida, ikan hiu nia oan. Tubarão. Tubarão, tubarão. Ne'ebé iha ne'e ita bele hatene katak ikan sira-ne'e sai ikan ne'ebé mak potensiál, eh? Ya, potensiál. Bele dehan husi ikan balun ne'ebé ita iha ita-nia database ne'e ikan balun, ikan espésies protejida. Sin, sin, maibé protejida. Atu haree fali kontestu ida Timor nian ita eskala ki'ik. Ne'ebé eskala ki'ik, dala barak ita fó, mai ho argumentu ida dehan ita-nia peskadór sira kaer ikan arbiru. Oinsá se karik ita fó lisensa ba ró boot sira mai Timor hodi kaer ikan ne'ebé dala ruma nia impaktu ne'e ba, impaktu ne'e boot la halimar kompara ho peskadór. Ne'ebé husi ita-nia database mós ita iha, por ezemplu, ikan tubarão mós ita iha. Por ezemplu, ha'u hakarak klik iha, haree de'it filter de'it iha munisípiu Viqueque nian. Sá fulan nia kaer espésie saida, viajen fulan-fulan ne'e hira, iha hotu tiha ona. Wow, interesante tebes. Ne'ebé dadus ne'e hanesan amostra ne'e nia reprezentativu, eh. La dehan katak, por ezemplu, iha munisípiu Viqueque, ha'u la dehan katak, por ezemplu, ró hamutuk 500 ne'e la signifika katak ha'u monta aparellu ne'e ba ró 500, la iha. Só ba ró balun de'it atu ne'e bele reprezenta munisípiu refere. Interesante tebes, eh? Interesante tebes. Ha'u interesante tebes ho maun sira-nia maneira ne'ebé elabora kona-ba dadus sira-ne'e. Maibé ha'u hakarak hatene, tuir ho maneira sira ne'ebé maun sira uza hodi elabora dadus kona-ba peskas nian ne'e kapás loos. Maibé tuir maun sira-nia observasaun, iha munisípiu sira ne'ebé maun sira halo peskiza ba ne'e, munisípiu ne'ebé maka durante ne'e hanesan tuir maun sira katak iha munisípiu ne'e mak sempre hetan ikan ne'ebé ke ho volume boot liu? Potensiál. Iha ita-nia dashboard, tanba sistema ne'e ami estabelese desde 2016. Maibé hanesan uma ida, ita dala ruma harii ho koluna uluk lai, fondasi lai. Husi ne'e mak ami foin aumenta bumbu, iha ne'ebé ami foin monta portaun, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé hanesan ha'u dehan, ami komesa ho catch documentation, hanesan iha, foin iha vídeo barak hatudu katak ita-nia enumeradór foti dadus uza tablet. Foin husi ne'e mak ami haree dadus ne'e evolve maka'as, ami foin haruka pelagic data system, tracker ne'e, husi Amérika mai, hodi ita monta iha ró. Entaun, tanba ne'e mak ita bolu dadus ne'e integradu. Ne'ebé nia evolve maka'as. Prontu, husi ne'ebá, ha'u bele dehan Ataúro ninia ikan ne'e, bele dehan tanba peskadór barak sira mais ativu. Ba parte Tasi Mane ninian, tanba dala barak tasi boot i ró nia kondisaun ne'e ró ne'e ki'ikoan i sira labele bá dook, maibé bele dehan volume ikan ne'e maka'as iha parte Tasi Mane. Só problema ne'e tanba kondisaun tasi, no mós ekipamentu ne'ebé ita iha ho skill peskadór ne'ebé sei mínimu. Tanba ne'e maka dadus sira-ne'e iha ne'e bele hatudu mai ita katak jestaun peska hanesan sá. Se sira limitasaun sei iha ne'e, saida mak ita bele halo para bele eleva sira-nia skill, bele fornese ekipamentus para sira bele suporta sira-nia be livelihood ka moris loroloron nian husi peskas. Ya, interesante tebes, eh. Interesante, ya. Ya, bele esplika took oinsá ita-boot sira-nia, ita-boot sira projeta plataforma, liuliu atividade ne'ebé mak ita-boot sira hala'o, ninia benefísiu ba governu, no mós ba liuliu Ministériu, ya, Ministériu Agrikultura, Peskas, Peskas nian, i sin. Depois ita-nia parte saida, merkadu. Merkadu de, ya. Ya, bele esplika benefísiu saida de'it mak bele hetan, sin. No mós ba ita-nia komunidade rasik. Ya. Nia benefísiu ne'e ne'e bele dehan nia diretamente ba diresaun peskas. Sin. Tanba ita hanesan ne'e, ita dezenvolve sistema ne'e ba diresaun peskas hodi utiliza para jere nia rekursus rasik husi munisípiu ida-idak ho profile ne'ebé sira iha. Ne'ebé peskadór hotu, bele dehan peskadór ne'ebé faz parte ami-nia database ne'e, sira-nia ID, sira-nia profile ne'e iha hotu iha ita-nia sistema. Iha ne'ebé, oke, ya, tanba se ita husi tempu uluk kedan bainhira ita ukun an ne'e dala barak ita uza logbook, ne'ebé manualmente ita hakerek. Hakerek, ya. Sin, i dala barak susar liu mai ita atu ita transfer ba iha komputer, buat sira-ne'e hotu. Sin. Maibé ho dadus ne'ebé ita buat hotu iha online tiha ona. Ya. Ne'ebé ami karik ha'u la iha mós, ema seluk bele kontinua jere dadus ne'e tanba arkiva ona iha plataforma hirak ne'e. Ne'ebé nia di'ak la halimar, hein ita otimiza de'it. I em termos kona-ba atu sustenta sistema ida-ne'e maka ita presiza fundus, finansas hodi kontinua selu nafatin ita-nia enumeradór, ou buat sira-ne'e. Ne'ebé ninia be projesaun ba futuru ne'e sei naruk. Ya. I kuandu matenek ita iha, ita prepara di'ak, diresaun peskas iha ema matenek barak tan, bele timoroan rasik mak kaer. Tanba daudaun ne'e, ba servisu ne'e ha'u mesak, hamutuk ho malae sientista husi nasaun seluk. Oh, ya. Ne'ebé ami servisu bele dehan 24 horas, hodi halo filtrasaun dadus ne'ebé ida-idak assign ona ba iha nia tarefa ka, ninia servisu. Ne'ebé servisu boot ida-ne'e, la'ós ita deal de'it ho peskadór, la'ós deal de'it ho enumeradór, la'ós deal de'it ho governu MAP. Ya. Maibé mós ho sientista sira ne'ebé husi nasaun seluk. Ne'ebé servisu interesante, rigorozu, maibé todan mós. Importante mak ita gosta fuan boot, aprende ida-ne'e. Oke, esplikasaun kapás loos, maibé maun, ha'u hakarak husu durante maun sira hala'o servisu iha terrenu, dezafiu saida mak ita-boot sira hasoru? Mas belun Carla, ita trava tiha uitoan lai, depois maka ita kontinua dala ida ho ita-nia bainaka maun Jotan. Ne'e duni ita karik iha ona sinál husi ita-nia belun sira husi parte meteorolojia. Liuliu ita-nia tékniku gráfiku karik oras ne'e sei prepara hela. Karik ita bele fahe ona informasaun refere liuliu kona-ba previzaun do tempu. Se karik seidauk iha, ita pauza tiha, depois mak fila fali mai iha programa Kafé Kafé Dadeer. Di'ak, nafatin de'it iha programa Kafé Dadeer, hafoin ita pauza tiha minutu balun. Di'ak, ita fila fali hade'at informasaun kona-ba meteorolojia. Meteorolojia. I jeofízika ne'ebé maka oras ne'e daudaun ita-nia tékniku gráfiku iha sentrál ne'ebá prepara ona. No ita bele asiste liuhusi ekrán televizaun ba liuliu ba sira ne'ebé mak haree na'in no balu rona husi Rádiu Timor-Leste. Ita hahú de'it husi kapitál Dili. Kapitál Dili tuir previzaun de tempu katak dadeer-saan naroman, lokraik mós naroman. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 23 até 34 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, ida-ne'e mak iha kapitál Dili. No tuirmai ita hakat fali ba iha munisípiu Likisá. Iya, munisípiu Likisá iha dadeer naroman, lokraik naroman, no ho nia temperatura mínimu no másimu 24 no 33, ho velosidade 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, ida-ne'e mak iha Likisá, tuirmai ita hakat fali ba iha munisípiu, iha munisípiu Ermera. Tuir previzaun do tempu iha parte dadeer naroman, lokraik udan, ho nia temperatura mínimu no mós másimu 25 até 31 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Iya, husi munisípiu Ermera, ita hakat ba munisípiu Aileu, iha ne'ebé previzaun tempu iha dadeer naroman, lokraik ka lohan taka, ho nia temperatura mínimu no másimu 18 no 30, ho nia velosidade anin 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, ida-ne'e mak iha munisípiu Aileu, tuirmai ita hakat fali ba iha munisípiu Ainaro. Ainaro tuir previzaun do tempu iha parte dadeer naroman, lokraik mós naroman no la udan. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 18 até 30 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Oke, tuir fali mai husi munisípiu Manatuto, tuir previzaun tempu munisípiu Manatuto iha dadeer naroman, lokraik mós naroman, ho nia temperatura 22 até 32 graus Celsius, ho velosidade anin 3 até 9 kilómetru por hora. Oke, ida-ne'e mak iha Manatuto, tuirmai ita hakat fali ba iha munisípiu Baucau. Tuir previzaun do tempu iha Baucau iha dadeer-saan loro-matan sa'e ka naroman, lokraik ka lohan taka. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 24 até 33 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, ida-ne'e mak munisípiu Baucau, ita husik tiha munisípiu Baucau, ita hakat ba munisípiu Viqueque, ho nia previzaun tempu iha dadeer ka lohan sei taka, no lokraik sei udan, ho nia temperatura 23 até 33 graus Celsius, ho velosidade anin 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, ida-ne'e mak iha Viqueque, tuirmai ita hakat fali ba iha munisípiu Lautém Lospalos. Iha munisípiu Lautém Lospalos, dadeer naroman, lokraik akontese udan tun, ho nia temperatura mínimu no mós másimu 25 até 32 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Ida-ne'e mak munisípiu Lautém, ita hakat ba munisípiu Manufahi, tuir previzaun tempu iha dadeer naroman, lokraik sei udan, ho nia temperatura 20 até 32 graus Celsius, ho nia velosidade anin 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, ida-ne'e mak iha Manufahi Same, ne'ebé mak lokraik udan, eh? Ya. Ya, tuirmai ita hakat fali ba iha Covalima Suai, tuir previzaun do tempu, dadeer ho lokraik sei la udan tanba akontese loro-matan sa'e. No nia temperatura mínimu no mós másimu 24 até 32 graus Celsius. Velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Husi munisípiu Covalima ita hakat ba munisípiu Bobonaro, tuir previzaun tempu iha dadeer naroman, lokraik mós naroman, ho nia temperatura 23 até 32 graus Celsius, ho velosidade anin 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, husik tiha munisípiu Bobonaro, ita hakat fali ba iha rejiaun espesiál Oekusi, ka RAEOA, dadeer ka lohan taka, lokraik mós ka lohan taka, temperatura mínimu no mós másimu 24 até 33 graus Celsius, velosidade anin husi 3 até 9 kilómetru por hora. Husi RAEOA ita hakat ba Illa Espesiál Ataúro, tuir previzaun tempu, dadeer naroman, lokraik ka lohan taka, ho nia temperatura 24 até 34 graus Celsius, ho nia velosidade anin 3 até 9 kilómetru por hora. Di'ak, ida-ne'e mak iha previzaun tempu iha postu administrativu Illa Ataúro nian. Tuirmai ita hatene fila fali kondisaun laloran nia aas. Ita hahú de'it husi kosta norte nian, husi 0 até 0,5 metros. No laloran kosta sul ninian, 0,75 até 1,5 metros. Karik ita-boot sira ne'ebé mak nu'udar peskadores, bele hapar mós ho kondisaun laloran nia aas iha fulan ida-ne'e. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun jerál husi parte meteorolojia nian, ya, kona-ba previzaun tempu, ya, ba loron ohin nian. Agora ita dadeer iha munisípiu balu dadeer, dadeer naroman, ka lohan taka, depois lokraik balun ka lohan taka, udan. Balu udan, eh. Ya. No, ho nia velosidade anin ne'e mak kuaze hanesan. Ya. Ya. Di'ak, ita nafatin dada lia ho ita-nia bainaka maun Joktan. Ya, ne'ebé mak sei partilla mós informasaun kle'an liután kona-ba oinsá bele haree ba peska sira-nia servisu iha terrenu. Loos. Ne'e duni maun, ita tama liu ba dezafiu ne'ebé mak maun sira hasoru durante ne'e iha terrenu. Atu hatete loloos katak Timor ne'e sei iha liña malnutrisaun ne'e aas maka'as. Sin. Be, tuir loloos setór peska i ikan bele fornese nutrisaun boot hirak ne'e ba iha uma-kain. Haree ba aspetu ida-ne'e ita sente triste. Sin. No mós ba setór peska ita presiza liután matenek barak hodi ita-nia, ida-ne'e sai hanesan motivasaun. Prontu, em termos kona-ba difikuldade ne'ebé ita hasoru rasik iha terrenu ne'e ne'e, mai ho maneira barak. Sin. Iha ne'ebé dala barak susar liu ita atu komunika ho peskadór sira iha komunidade. Sin. Balun sira mamar atu ko'alia ho ita, balun lae. Sin, ya. Sira, oh, ami hakarak monta aparellu maibé grupu A hetan, grupu B la hetan, tanba saida? Sin. Entaun ita tenta atu esplika klaru sasán sira ne'ebé sira atu ne'e, sira hela karik labele sobu sai sasán ka, ya, konflitu entre peskadór sira labele iha, i, sin, sira labele deskonfia ita ida husi nasionál. Ya. Ya. Além de ida-ne'e mós, ita-nia enumeradór, ha'u-nia staff ne'ebé ha'u supervise sira husi, bele dehan 12 pessoas enumeradór kada munisípiu ne'ebé, sin, sira foti dadus loroloron. Ha'u superviziona sira, iha ne'ebé foufoun ne'e dala barak sira tama dadus ne'e ho nia kualidade la di'ak. Entaun, sin, ha'u tenke buka maneira barak hodi kapasita sira para sira bele hatama dadus ho di'ak. I komunikasaun sira-ne'e importante la halimar. Sin. I além de ne'e mós dala barak hasoru ita-nia diresaun peskas husi Ministériu Agrikultura i Peskas, tenke sosializa di'ak ho sira, buat sira-ne'e hotu, komunikasaun tenke, sin, di'ak. Nune'e mós, dala barak ita tenke work remotely, iha ne'ebé ha'u bele servisu iha ne'ebé de'it. Ne'ebé nia challenge ka obstákulu ne'e ne'e barak la halimar maibé mak ne'e, tenke fuan boot simu tanba ita-nia servisu mak ne'e. Sin. Ne'e tenke, wainhira ita hasoru dezafiu, ne'e sabe maka tenke fuan boot. Sin. Ya. Di'ak, maun, entaun, esplikasaun kapás, ya. Ohin belun Carla hanesan, ohin interesante liu mak. Ohin interesante hotu, maibé, sin, ohin ha'u hanoin nafatin maun Joktan dehan hanesan ne'e. Ita Timor, dala barak ita sei la aproveita didi'ak ita-nia, sin, rekursu, ya, naturais, hanesan ita iha ikan, maibé ita-nia peskadór sira, no mós ita komunidade rasik dala ruma atu konsume ikan mós balu, ya, araska. Ya, mas tuir loloos ne'e, mais ou menus loron ida ka fulan ida ne'e ita han ikan hira, ita-nia isin, ita-nia isin-lolon. Atu dehan de'it loloos katak tuir estatístika dadus hatudu iha 2015, tuan, tuan, presiza update, sin, maibé atu dehan loloos ne'e katak ita ba Timor nasionalmente ne'e ita konsume ikan 7.1 kilograma kada ema kada tinan. Entaun ne'e mínimu la halimar. Mínimu. Bele dehan ita seidauk to'o standar ida internasionál. Tanba ne'e mak ita, oke, presiza hasa'e to'o 10, iya, per annum ba ema ida-ida. Iya. Ida-ne'e maka sai hanesan target mós mai ami hodi duni halo di'ak sistema sira-ne'e para ita bele ajuda ita-nia governu, iya, diresaun peskas hodi bele jere ninia rekursus. Iya. No mós bele fornese alimentasaun di'ak ba ita-nia ema. Iya. Ya, standar loloos ne'e, ema na'in ida tenke hira? Fulan ida. Bele dehan, na'in ida, fulan ida. Ha'u la hatene, ha'u la'ós nutrisionista, sin, maibé bele dehan, se bele karik fulan semana ida ita bele han dala ida. Bele dehan teknikamente fulan ida ita pelumenus han dala haat dala lima. Ida-ne'e bele preenxe ne'e standar nasionál, eh? Ne'e ita bele dehan ne'e ita preenxe ne'e rekizitus katak ita bele konsume intake B. Kilo, kilo. Intake B, oke. Fulan ida kilo hira, ba ema na'in ida, standar. Ba, bele dehan ba kilo 2, kilo 3 ne'e másimu ona, bele dehan ne'e. Kilo 2, kilo 3. Ne'e tanba bazeia ba ita-nia ekonomia rai-laran mós tanba ema balun labele ne'e hodi sosa ikan, maibé mak ne'e. Ikan, presiza konsume ikan barak. Iha proteína, iha nutrisaun barak, ya. Maibé atu fresh, di'ak liu só ikan fresku, eh? Sin, sin, ikan fresku. Iya, maun Joktan, naran ne'e ba ha'u difisil loos. Oke, além de dezafiu ne'ebé maun mensiona, karik hanesan esperiénsia ruma ne'ebé wainhira maun sira tun iha terrenu, esperiénsia ruma além de iha komunidade balu ne'ebé ke lakohi atu kolabora ho ita, tanba razaun sira-nian rasik. Karik iha mós hanesan esperiénsia seluk ne'ebé dehan komunidade sira, peska sira hato'o, oh, ami iha enfrenta hanesan ne'e, hanesan ne'e, ita-boot sira bele tau matan ka lae? Hasoru esperiénsia hanesan ne'e ou lae? Iha, dala barak. Ne'e ita enfrenta, tanba hanesan ohin ha'u dehan, ami ne'e parseiru governu nian. Ami labele halo buat hotu-hotu. Sin. Ami só fasilita, ami bele halo saida mak governu labele halo. Iha ne'ebé dala barak pergunta sira-ne'e, concern sira-ne'e, preokupasaun sira-ne'e, indika ba governu, maibé tanba ami mosu iha ne'ebá, dala barak sira tau konfiansa maka'as liu fali mai ami. Entaun, ami mós labele monu ba sira-nia gaiola, lasu. Ami tenke kontrola, ami-nia intensaun mak ami bele otimiza ou bele halo di'ak kona-ba ami-nia peskiza ne'e hodi bele ajuda governu. Iha parte seluk, ezemplu simples ida maka, bainhira ami monta aparellu ne'e, hamosu espekulasi barak. Ema hanoin katak, keta ita-boot sira tau iha ró ne'e bele haree ami karik, ami iha ba ne'ebé. La iha, ida-ne'e, terus ne'e dadus ne'e, ne'e di'ak ba peskadór sira, tanba balun keta tau kaer lenuk ka, tau buat sira-ne'e. Entaun, maibé pergunta, ami tenta atu esplika didi'ak ba sira. Ou karik keta sira tama área protejida. Dala ruma sira tama duni, ita bele haree sistema sira tama duni, maibé dala ruma sira halai liu de'it. Tanba aparellu ne'e bele, ami ha'u dehan bele identifika karakterístika sira ne'ebé ema labele haree. Ne'ebé, kuandu ró halai kabur ne'e signifika ho nia velosidade hira. Keta soe rede ka, halai maka'as ne'e keta tonda hela ka, ou soe hela hakail buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e maka, hanesan ha'u-nia funsaun loloos mak tenke esplika klaru ba sira i no mós tenke iha nafatin ema husi governu, MAP, hodi la'o hamutuk para ha'u transfer matenek ne'e ba sira para tempu ruma ha'u kuandu la iha, sira bele kontinua hodi, bele kontinua servisu. Hato'o matenek ne'e ba. Sebenarnya ha'u hakarak kesi, só ke ita-nia oras fali. Ita-boot sira mós bele halo identifikasaun ka bele deteta sira ne'ebé mak tama ró ilegál. Ita-boot sira mós halo parte tiha ona ka lae? Ha'u hanoin, pergunta interesante. Tanba aparellu ne'ebé ita tau ba iha ró ne'e, nia funsaun prinsipál maka atu hatene de'it jestaun peskas. Bele dehan, nia la, aparellu ne'e mak ita design ba hodi peska ilegál, entaun ne'e katak kuandu sira hetan tanba aparellu ne'e automated. Peskadór la presiza namuti buat ida, tanba nia solar panel system, entaun nia offline mós, nia hetan data arkiva nafatin. Entaun, pada saat nia hetan internet ou rede, langsung manda mai sistema. Tanba, ha'u dehan, kona-ba peska ilegál ne'e, ha'u hanoin ne'e aspetu ketak ida husi ami-nia servisu maibé ba oin, hanesan uma ida ha'u dehan. Mungkin ita bele harii uluk lai ninia koluna buat sira-ne'e koto tempu to'o ona. Se ita bele tenta ona hodi kontrola ita-nia peska eskala ki'ik. Hafoin ita bele bá hanoin buat luan boot ida. Uma ne'ebé ita bele monta AC, keramik buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ita la'o neineik, buat hotu labele hanesan milagre be mosu simultaneamente, labele mosu hanesan ne'ebé ita la'o neineik. Agora foka liu ba jestaun peskas nian, ne'ebé maun, ha'u hakarak husu, antes tama ba planu, maun bele esplika barak uitoan, durante maun sira halo servisu iha terrenu, saida mak atinje no saida mak seidauk? Bele dehan nia susesu, ninia buat ne'ebé ita atinje ne'e barak liu buat ne'ebé ita seidauk atinje. Maibé sei barak liu ita atu tenke servisu maka'as hodi atinje. Ida-ne'e maka ita bele konsege monitoriza ita-nia ró 20% nasionalmente, husi munisípius 11 ne'ebé ita iha ne'e. I ida-ne'e ita mós hetan feedback di'ak husi level munisípiu to'o suku, ita hametin ita-nia relasaun sira tanba ita halo jestaun peskas ne'e ba ita-nia ema, ba sira. La'ós ba ita sira ne'ebé servisu ba governu ka ba ajénsia. Ita ne'e hanesan servidór ba sira. Tanba ne'e mak ita tenke dadus ne'e mós iha ninia keterbukaan ba ema iha hotu. La iha buat ida subar iha ne'e. Tanba ne'e maka bele dehan ne'e susesu boot ida. Ksolok boot ida ba ita hotu tanba ita bele servisu kolabora hamutuk iha servisu ida-ne'e. I susesu ida fali maka, ho susesu ne'ebé ita halo iha Timor komu susesu ona, agora ita scale up. Nasaun neen, agora ita implementa sistema hanesan ho ita iha Timor ne'e. Oke, nasaun neen. Finaliza fulan haat lima liubá, nasaun husi Áfrika rua, husi Ázia tolu ka haat, iha ne'ebé hakarak implementa loloos sistema integradu data hanesan ita-nian iha sira-nia rai. Entaun, ne'e hanesan milestone ba ita tanba ita susesu. Susesu, sin. Maibé fatór ida ita presiza mellora liután maka capacity building. Iha ne'ebé ita presiza matenek, preparadu, timoroan tenke preparadu. Atu nune'e dadus ita bele rasik tanba ita bele kontestualiza timoroan mak kaer ne'e, komprende liu aspetu sosiál, buat barak hodi dadus. Entaun, ba dadus ne'e ita, ba ita ne'e fasil ona. Tanba agora daudaun, buat hotu ita entrega ba sientista sira, sira seluk. Tanba ne'e maka preparasaun ba área ida edukasaun ne'e importante la lima. Ita presiza espesialidade. Sabe maka tenke prepara mós rekursus umanus. Rekursu. Entaun, ida-ne'e hanesan mós planu, eh? Ya, planu mós ema sira servisu. Oke, tanba kestaun tempu, mensajen ikus. Mensajen ikus. Ha'u hanoin, mensajen ikus ha'u labele ko'alia barak liután, ba ha'u hanoin ba foin-sa'e sira ne'ebé iha liur ne'ebá, bele feto mane, husi setór saida de'it, kuandu ita hadomi buat ida, la'ós ho ita-nia edukasaun de'it, la'ós ho ita-nia kriatividade, maibé ita kuandu hadomi, pasti iha dalan, tenke fó ita-nia an 100%, hodi bele duni ita-nia mehi, tanba ita hotu-hotu iha, nu'udar timoroan, ita presiza kontribui iha setór ne'ebé ita bele hodi bele hamenus problema balun, bele lori ideias inovativas, hodi bele suporta ita-nia nasaun ba dezenvolvimentu ne'ebé sustentável. I ba ha'u-nia alin sira ne'ebé karik hadomi liu tasi, prontu, mai ita servisu hamutuk, la iha buat ne'ebé liafuan tarde, ha'u prontu atu ajuda, karik ema ruma husu tulun mai ha'u, bele manda email ou husu informasaun kona-ba ha'u-nia servisu fatin, hodi ita bele tulun malu, tanba ha'u hanoin ita iha prosesu ne'e hamutuk, la'ós ema ida labele halo buat hotu, labele halo milagre, maibé ha'u hanoin timoroan joven tenke ho espíritu boot, bele lori nasaun ne'e ba oin. Obrigadu. Oke, oke, mensajen furak loos, ya. Mensajen furak no informasaun ne'ebé mak partilla husi ita-nia bainaka Joktan, bele aumenta liután ita-nia koñesimentu. Koñesimentu, ya. Liuliu ita bele, ya, fó nafatin atensaun ba ita-nia saida mak iha tasi ne'e. Ya, ne'e duni, espesiál ke públiku bele hatene katak agora ne'e ita iha ona sistema ne'ebé ke teknolojia ne'ebé mak bele atende ita-nia peska sira. Di'ak, ouvintes no telespetadores sira hotu, tanba oras, tanba ne'e ami agradese wa'in ba belun sira hotu ne'ebé akompaña, no mós la haluha ba jornál Timor Post, Dili Post, no mós Meteorolojia, Polísia Unidade Tránzitu, no AMRT. Tan ne'e, husi Estúdiu Mini Muzeu Rezisténsia, ha'u Alcino Sarmento. Ya, no mós ha'u Carminda Boiara, no ekipa tomak, ami hasesan, ida-idak di'ak.